Борьбу Украины с коррупцией обсуждают сегодня и в Лондоне. В британскую столицу с двухдневным визитом прилетел генеральный прокурор Украины. В рабочем графике Юрия Луценко встреча с местными депутатами, представителями МИДа, коллегами из Генеральной прокуратуры Англии и Уэльса. Лондон пристально следит за прогрессом Киева в сфере соблюдения законодательства. И здесь ожидают услышать о достижениях и планах на будущее. У Киева есть также вопросы и к британской стороне, в том числе относительно экстрадиции. По словам главы ГПУ, одна из главных миссий его визита – это донести объективную информацию об успешной борьбе Украины с коррупцией. Нема такої чудесної кнопки, нема такого чудесного органу, який може миттєво змінити ситуацію з корупцією. Є великий список конкретних, дуже серйозних справ, на які український політичний клас має піти. Це антикорупційний суд і велика приватизація, аби нарешті покінчити із величезною партійною корупцією, яка звідти отримує колосальні тіньові потоки, з відкритими аукціонами на нафту, газ та інші природні ресурси, з наведенням порядку на митниці.